kita sudah membahas bahwa ada 4 hal yang apabila ada satu dari 4 itu di dalam diri kita, maka ilmu kita tidak akan bermanfaat. Riwayatnya ada di dalam kitab Durratun Nasihin, yang mana waktu itu Sayyidina Abu Bakar dan sahabat-sahabat yang lain duduk bersama Rasulullah. Kemudian di riwayat tersebut datang seorang pemuda, langsung Rasulullah sedikit menyuruh Sayyidina Abu Bakar bergeser dan menyuruh pemuda tadi duduk di samping Rasulullah. Kemudian sesudah bubar, Sayyidina Abu Bakar penasaran, ya Rasulullah, apa kelebihan seorang pemuda tadi sehingga ulun pian suruh bergeser sedikit dan mendudukkan pemuda tersebut duduk di samping pian. Ujar Rasulullah, wahai Abu Bakar, pemuda tadi adalah orang yang paling banyak membaca salawat kepada aku. Sayyidina Abu Bakar, sahabat-sahabat yang lain itu orangnya penasaran bila mendengar-dengar nanggai itu. Dicarilah oleh Sayyidina Abu Bakar pemuda tadi, ditakuni, wahai seorang pemuda, aku betakun tawanika, aku bertanya kepada engkau, salawat berapa banyak engkau bersalawat kepada Rasulullah dalam setiap hari. Ujar pemuda tadi, ulun membaca 2 kali aja dalam sehari. Bingung Abu Bakar, ujar Sayyidina Abu Bakar, Rasulullah mengatakan bahwa engkau orang yang paling banyak membaca salawat. Nah, lalu dibacakanlah oleh pemuda tadi bahwa ulun membaca salawatnya yang demikian. Pagi sekali, sore sekali. Apa bacaannya? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi'adadi man shalla alaih, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi'adadi man lam yusalli alaih, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kama tuhibbu ay yusalla alaih, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kama amartana bis salatu alaih, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kama yanbaghi salatu alaih wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali pas subuh, sekali pas maghrib. Ada banyak pada kita nih akui bahwa kita nih pangoler beribadah, pangoler berzikir, pangoler bersalawat. Cari nama kayak ini ya dah. Menang ini koler juga membaca. Mati aja sudah. Ada mengalih-alih menghibaki dunia aja. Menang kayak itu tuh jika di Cina disuntik mati sudah. Ada disuntik vaksin, gak ada lagi suntik mati. Menghibaki aja. Baca gitu. Mudah-mudahan kau tak malakan. Baca sorangan dalam juga. Karena bila sampai ke rumah pada anak bini supaya membaca juga, nah gitu. Jadi amal kita bertambah terus. Ya kan? Baca sekali-sekali, kali kita. Nah, mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini ulun mengamalkan juga pada ulun sudah. Mudah-mudahan. Kemudian kita lanjut ke pengajian kita. Pada minggu yang telah lalu kita sudah membahas bahwa ada 4 hal yang apabila ada satu dari 4 itu di dalam diri kita, maka ilmu kita tidak akan bermanfaat. Setinggi apapun, sebanyak apapun kita mencari ilmu, menuntut ilmu, tetapi masih ada yang 4 hal tersebut, maka ilmu kita pada bakalan bermanfaat. Masih hafal lah yang 4 semalam? Hah? 1 apa? Hubud dunia. 2 takut fakir. 3 melupakan ajal. Ada melupakan ajal. Di situ apa? Melupakan akhirat. Dalam arti kematian. Yang 4 putus asa di rahmat Allah. Sikung aja ingat nih. Nah, bila masih ada 4 hal tersebut, maka ilmu kita pada bakalan bermanfaat. Yang pertama, hubbud dunia. Yang kedua, takut fakir atau takut miskin. Yang ketiga, melupakan akhirat atau melupakan kematian. Yang keempat, kita putus asa dari rahmat Allah. Bila 4 itu masih ada salah satunya masih ada pada diri kita, maka ilmu kita pada bermanfaat. Malam hari ini insyaallah ulun lanjutkan tentang yang pertama dulu. Apa hubbud dunia? Sudah ulun sampaikan minggu yang telah lalu, orang yang dinyatakan hubbud dunia itu adalah orang yang meletakkan dunia daripada di atas daripada akhirat.
Orang yang mementingkan dunia daripada akhirat. Bukan berarti orang yang kaya itu hubbud dunia, belum tentu. Belum tentu orang yang miskin itu kada hubbud dunia, belum tentu juga. Bisa jadi orang kaya itu zuhud dan bisa jadi orang miskin itu hubbud dunia. Oh jamaah kasih miskin, kenapa? Jadi disambat hubbud dunia, inya takdir benar miskin padahal hati sini cinta pada lawan dunia. Jangan kasih kawas sugih, hendak benar sugih itu. Nah, yalah. Di antara ciri-ciri orang hubbud dunia, kada hakun basadaqah, kada hakun berinfak dan lain sebagainya, apalagi mengeluarkan zakat nang banyak kayak nang dipoto tadi ya kah? Bayangkan ulun di jalan tadi lawan bubuhan bahasa plus menghitung pian. Julun nang dikeluarkannya 3M. Berarti duit sidin berapa? Hitung ya lagi sorangan itu. 3M itu 2,5%-nya jatuh dari harta sidin. Ya, berapa Jack? Hitung nih kamu Jack. Ah, beliuran nih kamu hitung. Nang dihitung duit orang pula. Senang apa? Seorang hitung duit orang. Yalah. Allahu Akbar. Bila kawa kenapa itu pian? Walaupun sugih, paling sugih seduniaan, ayo ja. Berarti kada hubbud dunia. Ini bilang koler mana mengeluarkan bersedekah. Berarti walaupun duitnya sedikit, walaupun miskin, orang tetap hubbud dunia, artinya cinta lawan dunia. Nah, karena cinta dunia, hubbud dunia itu dunia diletakkannya di dalam hati, bukan hanya di tangan. Yalah. Nah, ada beberapa tingkatan orang nak hubbud dunia. Ada 5 tingkatan bagi orang yang cinta lawan dunia atau hubbud dunia. Yang pertama, ini jelas benar sudah ilmunya kada bermanfaat. Orang yang rela mengorbankan agama demi mengejar dunia, baik itu harta, wanita ataupun tahta. Itu yang pertama. Wani-nya keluar daripada agama Islam asal dapat harta. Wani-nya keluar daripada agama Islam asalnya dapat wanita. Wani-nya keluar daripada agama Islam asal dapat tahta, harta dan wanita. Nah, bila orang nang kaya ini biar seolah diaras gitu kan. Tapi wani nang kaya ini berarti kada bermanfaat ilmunya. Iyalah. Amun orang bermanfaat ilmunya nang kaya ini pasti takutan ninya. Pasti kada hakun ninya. Bebungulan jadinya hakun keluar daripada agama Islam bayi nang asan bibinian saikong ning itu ha. Siapa ngarannya Linda misalnya. Ada kah? Oh ada. Allah Akbar. Ada wali kita hadir. Misalnya tuh ada riwayat, kalau ada riwayat, ya lagu Ridwan lah yang seorang pemuda ini ahli ibadah orangnya. Pada suatu ketika seorang pemuda ini melihat seorang perempuan yang cantik jelita. Hendaknya jatuh cinta pemuda tadi. Ternyata si perempuan tadi, si gadis tadi orang Nasrani, orang non-muslim. Tapi ngarannya si lelakian ini cinta benar. Balalu hendak menikahi ujar bibinian tadi. Aku hakun naikam kawini, aku hakun nikam nikahi, hakun jadi binikam, tapi ikam harus masuk ke agama aku. Nah, hakun lelakiannya tadi. Astagfirullah, nauzubillahi min dzalik. Kada usah jauh-jauh kita mengisahkan riwayat ulun di Palangkaraya nih, tahu bahkan ulun sampai menangis mendengar seorang bibinian, anak bibinian kelas 3 sanawiyah. Bian sanawiyah. Ulun ucapkan aja cuma kada usah kisahkan di mana orangnya, siapa ngarannya, kelas 3 sanawiyah. Hamil di luar nikah. Ternyata diintrospeksi lah ngarannya. Interogasi ya. Orang kada bisa bahasa nasi-nasi ini kan. Kisah itu. Diinterogasi, ternyata lelakiannya orang non-muslim. Imbahnya itu apa yang terjadi? Abahnya si bibinian merelakan anaknya masuk Kristen asal dinikahi. Allah. Nah lelakiannya memberi syarat.
Aku bertanggung jawab, tapi kamu harus keluar dari agama Islam. Masuk ke agamaku. Nang anak hakun, nang kuitan, nang anak bungo, nang kuitan. Kada aku nang menyambat lah. Nah, nauzubillah. Karena mudah-mudahan kita dan keturunan jangan sampai kayak itulah. Bila nang ini nyata benar ilmu kita kada bermanfaat tuh. Kemana aja kamu ngaji tapi tegawin nang ini kada bermanfaat ilmu kita. Mana kita minta, biasanya kita minta, ya Allah, Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman. Ya Allah, hidupkan aku dalam keadaan beriman, matikan dalam beriman. Tapi kita tegawin nang kayak ini, bah. Nauzubillahi min dzalik. Kemudian nang pertama ini itu nang paling dapat laknat dari Allah Subhanahu wa taala, kecualinya bertobat dan masuk Islam berbulik pulang. Nah, yang kedua ini mendapat murka dari Allah. Nang tadi dapat laknat, ini murka. Bila laknat tuh jurang, kalau bahasa kitanya tuh bila sudah laknat tuh berarti siksanya karena tuh sudah. Tapi murka tuh masih dimamai aja bahasa kita tuh. Kalau laknat tuh ya nang dipukuli lah bahasanya tuh sudah. Tapi bila murka tuh masih dimamai aja. Nang kedua ini yaitu berani meninggalkan yang wajib dan atau berani mengerjakan yang haram hanya untuk pekerjaan dunia ataupun mendapatkan harta, tahta, dan wanita. Nah, yang kedua nih, ini mendapat murka dari Allah. Wani meninggalkan sembahyang nang wajib 5 waktu hanya karena gawian dunia. Wani menggawi nang haram hanya karena ingin mendapatkan harta. Nah, ini biar alim, biar orangnya sekolah di pondok ya, tapi menggawi nang kayak ini berarti ilmunya kada bermanfaat. Itu alasannya kenapa hubud dunia itu menyebabkan orang ilmunya kada bermanfaat. Minum dulu lah. Misalnya aja, nang nyaman nih. Aku kada menyambati siapa-siapa lah. Ini introspeksi diri masing-masing aja kita. Hobi maunjun. Hobi maunjun. Ini aku nyambat diriku seorang, nah hobi maunjun. Kada menyambat orang. Tapi seharian maunjun, zuhur lapas, asar lapas, maghribnya masih di jalan, isaknya kauyuhan. Nah, lucong tuh ada bermanfaat ilmu. Dimanapun kita, alasan nang apa? Kada sembahyang baju rigat belum tentu najis. Apalagi mau unjun di danau, di sungai, bercabur satu mat. Bersih, am suci, am sudah baju kita ini pakai. Marah lagi basa-basa atau sembahyang, ada apa? Boy kamu mau mengiringi, mudahan kada ujub, mudahan kada riak lah kami nih. Mau mengiringi bubuhan pas 11. Kamu Allahu Akbar. Sembahyang di atas banyu, di atas jupung. Di atas banyu lo, ada lah nyambat aku di dalam banyu. Ayo, siapa nama ngaras tadi? Ada kan nama protes? Bila jupung tuh di atas banyu kan di dalam banyu kak? Nah, ada protes saja pada dahulu. Kamu tahu awalnya menelawani, nang kau melawani aku di Iqbal aja. Kiriminya gambar mayat itu rame ya. Diguplahnya tuh. Sagurupan diguplahnya bila dikiriminya gambar mayat teh kan. Nah kayak itu tuh ibaratnya kecintaan lawan unjun. Sembahyang tertinggal. Nah ilmu kada bermanfaat tuh. Maka tahu aja ilmunya nih bahwa sembahyang ini wajib. Bila ditinggal nang wajib, sekali sembahyang fardu ditinggalkan. Mantaraka salat muta'ammidan, apalagi itu apa? Disiksa di dalam neraka itu 300 tahun. Oh, naudzubillah. 300 tahun. Maka sebagian riwayat mengatakan sehari di neraka sama lawan 100 tahun di dunia. Ini 300 tahun di neraka. Kaliakan aja sorangan situ. Ya siapa takut ngitung pulang. Mati kalkulator. Baca kitab Daqaiqul Akhbar itu nah masalah kisah-kisah surga, kisah neraka tuh. Maaf ya, amun membaca kisah neraka tuh. Takutan, ada takutan, namun gak ada takutan juga ya Allah. Hatinya terbentuk dari apa gitu.
Ya kah? Nah, ayo nang gini. Misalnya pulang. Kahahandakan lawan bibinian gitu. Wani mendatanginya bermalam-malam ke rumahnya, boynya berjalanan, berjajapayan di kendaraan. Apalagi naudzubillah bararagapan, itu gawin nang larang, tanang dilarang kalau tuh. Karena hendak mendapatkan bibinian yang itu, wani kita menjapai-japai, wani meragap-ragap, padahal itu haram, masih ada bermanfaat ilmu. Apalagi ujar bibiniannya nih pulang, pian amun cinta lawan ulun, bibiniannya nih tukarakan ulun HP apa namanya, iPhone 12 harganya misalnya 15 juta 30 mana ujubillah untuk karangan baik nukar tanah bawa ke kabun atau bawa ke pangkos itu bawa 3 biji bini kayak sekung itu misalnya tukaran kisahnya gitu. Ya, kalau kawan nukar trail aku tukarakan ulun Apple berapa tadi? 12 lain apa namanya ikut akun nukarakan wani aja misalnya nih punya pegawai kantoran, wani aja korupsi, wani aja menghilap duit kantor segala macam karena bibinian. Nah, iya itu sudah berarti pada bermanfaat ilmunya. Makanya ada hadis Nabi itu kalau innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, faman kana hijratuhu lillahi wa rasulih fa hijratuhu lillahi wa rasulih. Fa in kana hijratuhu limra'atin. Gitu kah? Sambungannya itu bila hijrahnya karena seorang perempuan yang ingin dinikahinya, makanya mendapatkan itu tuh Bang, ada dapat napa-napa. Nah, bibinian biar makanya nampang hancur tuh bibinian. Nabi Adam, tahu lah Nabi Adam nih. Tahu jawab. Lain Adamnya laki inol lain. Adam seno. Nah, Nabi Adam kada hakun, kada kawa iblis asalnya merayu. Ayo dan makan tuh buah tuh nah. Buah khuldi. Ikam tahu lah artinya khuldi itu apa? Khuldi itu kekal. Bila ikam memakan itu, ikam kekal di dalam surga nih. Kada aja Nabi Adam. Aku dilarang Allah Ta'ala. Nah Pak, si bini Sidin, Siti Hawa dirayu oleh iblis. Imbah itu, bini merayu laki. Labar ramai. Sakuat-kuatnya lalakian. Lapatnya bibinian lintok, kata-kata ada lintok. Ayo sinapaan nama ada lintok. Ada kan yang ada beli lintokan? Liut banget. Bah, mau ada beli lintokan nih kan? Menangis semuanya. Dan yang kedua, mendapat murka dari Allah Subhanahu wa taala, berani meninggalkan yang wajib dan atau berani melanggar yang haram hanya karena ingin mendapatkan harta, tahta atau wanita dalam kurung dunia. Itu sudah. Yang ketiga, ini tidak disukai oleh Allah. Tidak disukai oleh Allah. Berani meninggalkan yang sunat-sunat demi pekerjaan dunia atau demi mengejar dunia. Yang sunat-sunat apa misalnya? Bayang berjamaah, apalagi puasa sunat, sunat kada akan lagi menggawi, dahulunya menggawi nih, dahulunya rajin menggawi, imbas sudah mulai begawi, tahu di duit, nah hilang nang gitu tuh, ada tegawi lagi, sembahyang berjamaah koler, sembahyang sorangan gini untung, jadi sudah, ya kah, lagi begawi di rumah nih, nah lagi begawi di kantor atau di bengkel atau di mana, mendengar aja, hayya 'alas shalah, aja. Sahutannya temannya orang biasa itu la haula wala quwata illa billah. Artinya kenapa nyaut apa? Hayya 'alas shalah jar di masjid. Adang dulu jadinya. Nyautnya adalah haula wala quwata illa billah ada. Kena gin hulu ya. Juhur begawi kita ada lawas ajan pulang asar. Mesut umatnya aja ajan pulang asar aja. Ini inya nak hayalan begawi. Nah, toh maka bila orang yang kayak itu kada bermanfaat ilmunya. Karena tahu kelebihan-kelebihan yang sunat-sunat. Apalagi kasihkan apa
Main apa tuh game tuh? Main PS. Main PS. Bubuhan Sahibul Picik nih kan. Bubuhan apa? PUBG. Mobile Legend. Dudukan misalnya di sekre situ. Ya pakai WP di situ kan. Mabar dirinya rame. Sampai jam 2, sampai jam 3 hayal. Tahajud kada, ruginya. Ih, bebaya orang OTW aja. Tikuknya gulingan. Nah, luput banar toh. Sia-sia menuntut ilmu jadinya. Yalah, kemana-mana menuntut ilmu bukan pasti disampaikan orang nah wajib ini, nah sunat ini tahu, tapi kada dia menggawinya. Nah, rugi benar. Yalah. Makanya di rumah anak bini dipadahi. Paling ada sedikit seorang barang membaca Quran tuh dalam seharian semalaman. Harus sebanyak-banyak 5 ayat sehari atau salambar lah dianuakan banget. Asal ada di rumah tuh jangan kada. Kita gawin ang sunat tuh. Pembuka pintu rahmat, pembuka pintu rezeki. Nang ke-5, nang terakhir ini dimaafkan oleh Allah. Apa? Tidak tertinggal wirid-wiritan karena pekerjaan dunia. Nah, kada upat bewirid, kada debisi wiritan, langsung bersalam. Orang Allah mantas salam, jadi guru bakri bahari lah. Allah mantas salam, amika salam, adanya Allah malantas jalan. Jadinya. Betuntung salam, langsung berjalan. Harus ada kita bisi wiritan lah, wiritan bisi. Apa jar Habib siapa tuh? Ingat orang sini nama laisa wirdun bahwa kirdun. Barang siapa nang kada bisi wiritan maka itu sama lawan warik. Akun enggak disamakan lawan warik. Ayo. Siapa kena esok sembahyang subuh itulah. Imbas sembahyang subuh orang berwirid jangan langsung keluar. Berokok sambat warik bilanya sarik. Warik toh. Ayo. Nanti esok berusia akole, akole kan tahan lawas bila kada berokok kan. Bulan puasa tuh nang paling ku tunggu tuh ya berokok tuh bang. Bini gue tuh kadang sarik aja bang juga bini gue tuh. Bunyi di masjid minum teh 2 tikuk 3 tikuk langsung sedikit rokok dah tuh. Om aja bini gue belum besi napa lagi parut. Kadang kawa ini tujuan dihadang-hadang yuk. Aku tuh bila kau makan pagi itulah subuh tiba subuh kalau mengopi ada wadai 2 biji wadai untuk kah barang pisang goreng kah pisang akan banyak berokok masuki benar data kok ada tetap pikir lagi anak bini sudah lah ada sudah tetap pikir makanya mencari kesugihan lah kayak itu nah kita nah cari kesugihan lah kayak itu insya Allah kada ada lagi kita pikir hendak hubud dunia tuh. Bila orang hubud dunia, makanya jar perguruan kami, setidak-tidaknya waktu kita ibadah barang dunia itu dibuang sama sekali. Dunia itu buang sama sekali dalam hati kita lah, bukan dibuang sama sekali. Dunia, amun kita dunia kada dipakai, cuma di dalam hati jangan dimasukkan. Contohnya orang sembahyang aja tuh. Orang sembahyang bilainya hubud dunia, emma gawian itu terpikir akan benar. Iya nang bisa nang kadingan rakaat tuh. 3 ke 4 aja. 3 ke 4 kah? No. Karena memikirkan dunia tadi. Makanya Jawa orang saking hubud dunianya tuh. Sembahyang subuh 2 rakaat, mulai angkat takbir. Bibinian biasanya kayak itu tuh. Mulai angkat takbir, lalakian bisa juga mahayal maunjun. Hari ini nah tulak maunjun janjian misalnya kan. Sembahyang subuh dulu, nah mulai angkat takbir, Allahu Akbar. Sampai salam tuh ya tuntung makasongan tuh bilang bulik monjun. Umpan tuh kawatnya nomor ini, umpannya ini, nilonnya nomor ini. Ini pikirannya Allahu Akbar. Hari ini monjun haruan kah? Kauman kah papuyo yo? Amun papuyo aku bawa kawatnya nomor 13. Tuntung ayat tuntung doa iftitah. Fatihah ulang bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nelonnya nomor berapa lah? Anu kartabuan gini aku nih, kawan bulat bumbung, tuntung, Fatihah, baca ayat pulang. Ini si bensin belum aku nah. Gini di PA 12 itu ada Pertamina buka 24 jam. Allahu Akbar rukuk.
Sami Allahu liman hamidah, pikirakan pulang tuh sujud. Mbak sujud, amun dapat papuyunya ku apa ya lah hari ini lah. Kutimbang langsungin aku foto, aku upload di Facebook. Wah, Allahu Akbar berdiri, tuntung salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, sampainya di rumah ulang tuh kisahnya. Kan ada, mahayal aja dulu. Kan? Makanya bila orang hubud dunia, biar ya Allah, tapi kirakan terus gara-gara hubud dunia anak dipukuli. Ya Allah, Anda kalau mengisahkan sudah, di sinilah yang aku mengisahkan. Di sini kayak berabahan di kamar lawan nang bini. Nah, anak di tengah kalau nih. Ujar nang abah, umanya aku tadi malah radak sudah. Hambur dah banih tadi. Itu kan adalah wasina kan tumbuh. Karena 7 bulan kita mengatam umanya tiba mengatam tuh kena ku pabrik, ku jual. Imbah tuntung didapat kita berapa balik kita ku jual umanya lah banihnya barasnya tuh. Imbah ku jual kita ku tukarkan ke itik umanya Imbah bangnya namanya. Imbah ku tukarkan ke itik kita biarkan kita ingun beberapa tahunnya bihintaluan gitu tuh. Hintalunya ku jual sampai kawan aku nukar sepeda motor gini aja. Tapi nukar sepeda motor nah hanyarnya sama sekali abahnya aja nanti ini juga. Ini sama pada buku dunia. Ini hanyarnya nah abah. Tapi kamu jangan lompat dulu aja, aku merayon. Kamu dulu. Si bungo teh, bahaya. Jauh dunia udah lagi bini. Si Palui. Nah, bila sudah 2 hari kita ke marayon, kawai kamu 4 aja. Perjalanan kita keliling paumaan kita aja. Bangun anak. Jangan anak ulun 4 bahaya. Jangan abah kada kawal lagi kamu 4. Ini hanya mamawan abah aja kawa menangis nang anak. Ulun 4 tuh bang, harus dipukuli anak. Jangan abah masih bang, jangan abah nih jajak abah kada boleh umpat tuh aja. Padahal berapa tahun lagi hanya bertukar sepeda motor. Anak sudah dipukuli. Karena apa? Hubud dunia, cinta lawan dunia. Bila orang cinta lawan dunia, apa tujuh pada mahayal-hayal atau tulul amal jadinya panjang angan-angan. Bila orang tulul amal, ya nang kada ingat lawan mati. Bila kada ikam bubuan ikam, ya sebuting aja kan. Bila kada ingat lagi lawan mati, tolong video call Iqbal. Itu aja. Supaya ingat lawan mati. Mengatakan mati itu bagus juga bang, cuman mohon maaf lah Iqbal lah, ada berataan kawan kita di grup tuh wani mati, itu aja. Banyak masih ada hutang di bank, kredit masih ada, bini masih anom gitu kan. Jangan ikam mengirim ke aku aja, ada apa kok? Sama aja kita pada mengharungi mayat aja terus. Itu kasihan rahmatnya tergibar-gibar. Orang jenazah aja terus dilihat. Nah itu. Jadi nangarannya hubud dunia, kenapa jadi maulah orang kada bisa memanfaatkan ilmunya kada bermanfaat bila orang hubud dunia. Karena bila orang hubud dunia, yang pertama inya berani sampai meninggalkan agama untuk mendapatkan dunia. Nang kedua, inya bisa wani meninggalkan nang wajib atau menggawi nang haram hanya untuk dunia. Nang ketiga, inya bisa berani meninggalkan nang sunat-sunat hanya karena untuk dunia. Yang keempat, inya wani kada bawi wiritan, kada tabaca wirit-wiritan lagi, kada beisi wiritan hanya karena pekerjaannya. Padahal ilmunya banyak, inya beisi wiritan-wiritan. 4 aja berarti inilah tingkatannya ada 5 kada. Balaping aku tabaca 4 aja. Nah, jar Malik bin Dinar inilah, Malik bin Dinar berkata, seringan-ringannya hukuman bagi orang yang hubud dunia. Ini paling ringan hukumannya orang yang cinta lawan dunia apalah? Ia tidak merasakan kelezatan beribadah. Itu dulu. Bila kita tuh kada pernah merasakan lezatnya sembahyang, kita kada pernah merasakan lezatnya berzikir, kita kada pernah merasakan lezatnya puasa, bertasbih, bersalawat dan macam-macam, introspeksi diri kita bahwa kita berarti masih hubud dunia, cinta lawan dunia. Garis bawahi, orang zuhud lawan hubud dunia itu kan zuhud. Orang zuhud bukan berarti kada boleh sugih, bukan berarti kada boleh begawi, bukan berarti kada boleh berusaha, tetapi orang zuhud dunia diletakkan hanya di tangan, kada masuk sampai ke dalam hati. Yalah. Orang nang zuhud bukan berarti orangnya kada sugih. Orang zuhud bukan berarti kada besi jabatan.
Cuman biasanya bila orang zuhud tuh menghindari benar jabatan. Tapi kalau memang takdir Allah Ta'ala inya itu memang sugih, takdir Allah Ta'ala inya memang majlisi jabatan, ya kenapa menghindar? Tapi itu semuanya kada dibuatnya dalam hati. Nah ngarannya orang zuhud itu meletakkan akhirat di atas daripada dunia. Jadi dunianya itu tadi, kekayaannya, jabatannya, dan macam-macamnya itu untuk penunjanginya menuju akhirat. Nah, mudah-mudahan kita berataan diberi Allah pertolongan kawa kita menghindari nangarannya hubbud dunia. Allah Ta'ala menolong kita berataan supaya kita menjadi orang yang kadang mencintai dunia. Dan mudah-mudahan seandainya memang Allah mentakdirkan kita menjadi orang yang kaya, Allah mentakdirkan kita menjadi orang yang berpangkat, maka mudah-mudahan kekayaan kita, pangkat kita itu menunjang kita untuk menuju ke akhirat, untuk mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Dan mudah-mudahan dosa-dosa kita selama ini diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa abah mama kita, dosa guru-guru kita, dosa anak bini kita, dan sanak kita, dan dosa seluruh jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Dan terlebih-lebih lagi mudah-mudahan kita sabarataan seluruh keluarga kita, abah mama kita, guru-guru kita, anak bini kita, dan seluruh jiran tetangga kita meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna waj'al awladana wa dhurriyyatana min ahli al-'ilmi wa ahli al-khair. ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضير إنك على كل شيء قدير. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.